i thulu tawh a kinkaih masa pen ahih loh hangin ah, Dare to be Different cih thulu zangin ah hih kong lakna pen Columbus Sia Paupite a zi a bek a khuta khai lengleng hi inah, a thu pen hoihsa ka hih cianga ken ka camera, ka phone tawh na zaih inah, aman, Pa Pau, ka bek na zaih pen bang dinga ci inah, ka thugenna na na zang ni ngei ci e maw? Tua kong zaih hi inah, Lai Siangtho Daniel a lian 1-na neu 8 pan 17 na na sim ni inah, Daniel tawh kisai hiah Hebrew a pen na na ciamteh unla, a iang sim kei ni inah, Dare to be Different a cih tua thulu mah zang inah, tutung inah Sia Mungpi, Doctor Lian Sian Mung ahi zong inah tua hiah Mungpite tam ve aw. Khuampi vive hi ve aw. Samuel Mungpi ahi zong, tua hiah Sia Mangpi ahi zong, Sia Peter Mangpu ahi zong, a Mang lam zong tam leuleu ve maw? Tuate tawh kikhawlkha ka hih manin ah kei zong tha ngah kisa e maw? Inah, a diakdiak inah khangno lakah ko kum, ko a ding inah a kum thu a kikhawl ding hi leng, upa khin ta inah, a iang thu pawlkhat experience i tuah khak khawng mah kihilh khawm leng cihna tawh kisai-in tua hun zang ding hi hang. Kei zong kong kihel khak hampha kisa ing. Lai Siangtho sim ni leh Daniel a lian 1-na, chapter 1, verses 18 to 17 tuang sim ning. Pasian kammal na ngai ni. Daniel in kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin, ahih kei leh defile ci maw, a kinitsak loh nadingin ci a zong leh thei maw. Ama thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi. Amah in inn sung manglian pen Ashpenaz kiangah tua bangah an a piak loh nadingin a ngenzaw hi. Tua ciangin Pasian in Daniel tungah Ashpenaz in a ngaihsut siamna a neih theih nadingin bawlsak hi. Ahi hangin Ashpenaz in Daniel kiangah, kumpipa in an nek ding uh, na an nek ding uh le na dawn ding uh a sehsa a nei khin zo ahih ciangin, khangno dangte bangin kei, khangno dangte ban zo kha kei zenzen leuteh, a hong thah ding ka lau hi, a ci hi. Daniel in Ashpenaz kiangah le amah a dang thumte ading a cing dingin a koihpa kiangah, amah in ni 10 sung hong ze-etin anteh bek le hong nesak inla tui bek hong dawnsak in. Tua i Lai Siangtho ah anteh bek cih pen amah a anteh bek a ne muatmuat na hi lo inah, veggies lam vive cihna hi maw? Tua lam le tui siang hong dawnsak in. Tua ciangin kumpipa an a ne khangnote tawh hong enkak inla, na muhna bangbangin thu hong khen in, a ci hi. Amah in amau ngetna mah bangin ni 10 sung ze-et in thukim hi. Ni 10 a cin ciangin amah in amaute pen kumpi an nete sangin cidamzaw, a ci a sa uh hoihzaw. Tua ciangin a cingpa in kumpipa an le lenggahzu pia nawn loin anteh a pia hi. Pasian in tua khangno lite laitheih siamna le pilna thukte pia ahih manin Daniel pen mangmuhna le mangkhiat siamna zong a pia hi. A kammal Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Deihkhop in ci lai ni, thupha hong piaksak ta hen. Aw, lungdam ei. Khangno vai deuh in ci, a ci nuam hi a ngei maw? Kei khangualte pawl hi le bel amen a cih zong kiza mel lo ve. Inah ka thumapi ah ko kei BA khawng ka sin toh lai uh inah, tun no a dingin theih bat hi ken cin, ko khangno li, lawmta li inah, tun khat bel Rodi pa, ka monu pa, tu nunga hong nusia Doctor En Za Sian, tua pa tawh, tua ciangin ah tun hong dampih lai lawmte nih om inah, Khat bel amah a thahat pen suak ve, Doctor Khen, Pau Khen hi inah, Khen Tombing kici ziau inah. Amah tun Rayburn University a principal sem hi inah, MA tan pia inah, Lamka MA tan kisin thei ta ei. Tua bek hi loin PhD zong tun sin nading, Delhi government inah UGC inah piak. Tua amah principal pi a sem. Tua ciang inah, Dino, Lun Khuasei Tothang kici inah, hih tua Habitat for Humanity hih lai-ah Zomite ni phattuampih inn lamna tua Habitat pen bangah amah Asia a director na sem hi inah, tua zawh ciangin EFICOR ah tua banga sem tun retire inah, ko lawmta teng inah la khat nei e. Ka la uh pen Dare to be Different. Hih la pen, "Awake, awake, all Christians, awake. The world cannot see Lord Jesus in your life. Awake, awake, all Christian, dare to be different," a sak kik a tua mah hi ve. Tho maw, khang lo un Khristiante aw. Leitung inah Jesu mu thei lo hi. Tua hang inah, dare to be different, a sak kik, a stanza khawng a bel Daniel te khangno ahih lai unah, amaute inah amau nuntakna ninsak lo dingin khensat ahih manin, Pasian inah amaute tua a khensatte pahtawi inah, Topa inah zang ahih maninah, tua hangin eite zong tuam ngiat ding hi hang cih tua la na sa hi ung. Pasian inah tua kohkhang pen a lamdang mahmah inah, North East India ahih kei leh India level ah ong domto vive hi ei ve. Tua ahih maninah tua khangno nuntakna laitak mah a kei tuam ngiat ning ci-a thukhensatna a na neite khatpa banginah, ko ka lawmte uh, pasal lawmte khatpa banginah bang ci hiam cih leh, ko tangval hon nungak hel man lo a Pasian thugen a tai kawikawi e. Inah khatpa banginah Jesu zong a lungdam mahmah inteh, ei, khangno vai a bangmah kizang man lo a, Pasian thugen a vak kawikawi ci e maw. Ko lai nak simin tua ciang gospel ah nak kinak zat. Leitung laisimna ah sangpi mah tung, MA vive, MA bek hi loin PhD tan a tung, tua Doctor N Za Sian bang double PhD ahi ve maw. Tua banga tungto ka hih manunah leitung lai-ah zong sangpi tung, Pasian vai-ah zong tua dinga kizang nuam, tua lungsim, tua khangnote inah tua khaici hong tuh nuam ka hi ve ua. Maw. A hang bel tua, a tangpi thu a theology bekbek, leitung secular pilna master ciang hiam a kah lote le a kahto a Lai Siangtho sinte, leitung kibalance dan khat telna, kisam mahmah khat om ahi ve. Tua ahih maninah tuninah, bang gen masa nuam ka hiam cih leh, na nuntakna uh tuban kum 5 ah a lamdang ding na deih uh leh, hi masa hi maw. Tuban na kum 5 sunga na nuntakna a kilamdang ding na deih uh leh, number 1 ah, the book that you read, laibu na sim unah lamdanna hong pia ding hi maw. Na laibu sim unah lamdanna hong pia ding hi. Laibu pen khangnote inah tun no, a tangpi thu ah tua Zomi, American student-te pen na hamphatna khat uh, grade 4, grade 5 nangawn inah novel sim thei ta na hi uh ciang maw. Tua ahih mana khatna i gen nop pen the book that you read, laibu na sim unah na nuntakna uh lamdang taka hong hei ding. Kei bang, hih banga khangno khoppi khatah kei, a makai khatah va pai e. Inah committee khawng tawh hi inah kal khat sung ahi ve tua a khoppi pen. Ken tua sunga laibu kizuak ahi ve a inn mai-ah. Laibu kizuak pen kei deih teng na lei inah, a iang ka lei loh bu nga ka deih mahmah, ka sim nopna mahmah om ahih man laibu nga na sim man ka hi ve kal khat sungah. Inah tua inah nuntakna tampi hei ahi ve. Tua ahih man, the thirst for knowledge. Maw, tua gentehna khat hong gen pak leng, khangno laka thugenna zong ka na gen ngei khat hi inah, Socrates pen Socrates pen na za ngei uh hiam in? Ok, Socrates maw, Greek philosopher te, the guru of the philosophers hi. Tangval khat in ah Socrates kiangah, nang bangin, nang pil bangin kei zong bangci ci leng ka pil thei diam ci hi ve. A cih tak ciangah Socrates in, hong pai o, ci, paipih. Paipai in ah tui a kawng ciang khawng khat ah tua sungah dinpih e. A Socrates pen in ah tua tangvalpa a sam pan a man in ah tui sungah sawn, tui sungah tua nak lah in ah pek in ah aman kaito in, bang deih a cih leh huih ci maw. What do you need a cih leh air ci e maw. Tua ciang sawn suk leuleu. Tua ciangah kipek in ah kaito, bang deih a cih leh air maw, huih deih ci. Tua ciang sawn leuleu in ah a thum veina bang deih a cih leh air ci in ah a sungah maw, air mu kei lecin bang na lawh diam, bang na ci diam? No, huih mu kei lecin bang na suak diam a cih leh si ning ci ei ve. Aman ah kei pil bangah na pil nop leh pilna ka zon kei leh si zaw ning ci lecin pil ding hi teh ci e. A kitelsiam hia? Pilna ka ngah kei leh si zaw ning na cih hunhun a kei pil bangah pil ding hi teh ci ei ve. Tua education pen tua American system khawngah tun note lai hong simtote in ah sangpi mah ngim pah unla lai on ciang ding bek, tua ding bek, bangah lai ong to pawl khawh, kanto ding bek ciang hong sim kei un a ci nuam hi hang. A nihna, the food that you eat. I an nekin sai mahmah maw. Tua hangah Daniel te diet khawng, Rick Warren ten Daniel's diet plan cih khat nei ei ve maw. In ah bangbang hileh i an nek pen, i an nek in ah tam sai mahmah ahih man na an nek uh zong khangnote in ah, tu ban ko tun hih lai-ah zong, siate in ah, siate no bang ne thei bang ne lo thei hong ci e. Ko bel Dimnu tawh ka kum uh zong ham khin ka hih manun ah ko, red meat ne lo ci e maw. In ah bang hangah tua ci ka hi uh hiam cih leh, the food that you eat is going to eat you again. Maw. Oh. And that's why eat your food as medicine. If not, you will eat medicine as food. Okay? Eat your food as medicine. If not, you will eat medicine as food. Maw. An pen zatui bangin ne leuteh cih ciang teelsiam leuteh. Tua na teelsiam kei uh leh zatui pen an bangah ne ding hi uh teh cih om ahi ve maw. Tua ahih manin a nihna, a thumna, habit that you build. Gamtat, nang tua na gamtat nang dan, na character formation lakah paito na hih manin ah tua habit that you build, tua lawm hoih, nuntakna hoih ka nei ding hi. Daniel bangin zu ka dawn kei ding hi. Kumpipa sa ka ne kei ding hi. Lungsim ah tua character ama khensatna nei e, decision bawl e maw. Friends that you make, the friends that you make. Na lawmte in ah, tell me your friend, then I can tell your character ci om ahi ve. I lawmte in ah i character pen ong nawk kha mahmah ahih manin ah, na na tel pah ding uh. Your friend will make you or break you. Number one, break your life. Number two ah, you are not going to be more than your friends. Tua hanga John Maxwell in ah, how to be successful cih pen ah, if you want to be successful, be the friend of people who are successful ci hi ve. Mi lawhcingte lawm hi lecin nang zong lawhcing ding hi teh. Tua lo a, a lawhsam vivete tawh na kikholh leh, you are going to end up with those failures maw. Tua hanga, friends you make, the money that you invest, the workout you do. Kei bang tu laitak workout a kisam mahmah hi in ah, hih lamah burger bangzah hiam hi lai hong puak ka hih ciang maw. America kong tun ciang hong an pen ko exercise kei zingsanga kilometer 5 ta pai e, inn lamah. Hih lai kong tun zawh pen pai zo nawn lo maw, a hang bel thu gen inah tua bang ahih man tua van lom khat hi a hong puak ei ve. Inah khangno hihna gym pai ding, ahih kei leh banga exercise la ding a ci nuam hi ngai. Tua ciang the plan that you make, bangci nungta ding, banga zi vak ding, banga ka pasal, i maban ding pen, you are already building your family by the lifestyle that you already have now maw. Tua na nuntakna in innkuan lamlam ta na hi ve. Irresponsible khangno khat pen a inn sung ua zong bangmah sem lo pen, zi nei leh na pasal ding na hong sem zungzung ding hi tuan lo ei ve. Tua ahih man responsible young people i hih ding maw, tavuan a sem pah nuam. Hih pen a gentehna in hih a ninthem om leh la a pai pahte leh a la ngei lote kibang lo ve. Maw, Tuibung khawng leh a leh lama omin hih pen kei a hi kei a cite pen, tuate, tua America a ka thugenna ka gen ngei khat, tua Navy SEAL te maw, a Navy sungah zong Navy SEAL te training na penah a gen khat uh pen, amau tua barrack a lupna uh hiah lum phengphang ahi ve ua. Zingsanga thawh hun hi ta ci-a announcement a pai tak cianga nai 4 khawng hi na tho. Tho to in, tuibuk khawng zangin, tua cianga exercise la dinga tai. Tuate pen a paikhiat zawh uh cianga a bedsheet, a blanket hoih taka a na khep linliante, tuate ciamteh ei ve ua. Bang hanga ciamteh hiam cih leh, ni khat ni ciang gamdangah bom siah leh maw, dynamite siah leh, ahih kei leh bang hih leh, amau na pen meticulously arranged hi ci ei ve ua, ahi lai-ah a khuakah. Mawk nutsiat loh, a blanket khawng a kim khat a kia, tuate pawl la lo ei ve ua. Tua inah hong etsak pen discipline even from the blanket itself maw. Blanket nangawn a zong a lukhap khawng lei a kia inah phamawh a sa lote pen la vet lo. Bang hangin maw, amau nuntakna phamawh kei cih hau lo ding hi ci ei ve ua. Tua ahih man tuni-a i gen nop khangnote a dinga, no na nuntakna uh sau, a sau zaw mai-a nei na hih manunah, if you start now, you will have a fruitful life maw. A gah pha nei ding hi teh cihna hi. Plan that you make, sacrifices that you make. Sacrifice kul e, lawhcin nadinga. Na teng a kihel in, nungak teng zong hel suak in, cihte pawl khawng lawhcing ngei lo e. A paipaina uh a lawm ngaih neinei cihte khawng a lawhcing hi ngei lo ahi ve. Nungakte zong a paina teng uh lawm ngaih nei kawikawi i cihte zong a lawhcing hi sam lo ahi ve. Tua ahih man sacrifice kisam e maw, ngim kisam e, nutsiat ding kisam e. Tua ciang the time that you spend with God a thupi mahmah hi ahi pen. Khangno lai-a quiet time zang thei, Lai Siangtho sim thei, thu ngen thei, tuate pen maw, hong nupi ciang, hong papi ciang zong amau tua zom suak ei ve. Tu laitak ko ka mo uh, tua khangnoten bel a thei pawl om nucin, Rodi Za Lian Sing pen amau a inn sung uhah zing a thawh uh cianga Lai Siangtho sim, daily bread sim teitei innkuan a neu a kipata a pana a sabuai tung uhah a Lai Siangtho phensa, daily bread phensa koihin a tho masasa in tua a Lai Siangtho mun simin, daily bread simin, tua zawh ciang tuibuk zang, breakfast ne pan, tua lo a hih lo ahih man. Tun tua amah a tuntunna ah aman a tua quiet time, a time with God zang ahi ve tua. Ko a ding banga kei zong tua a na khang ka hih man, ko ka monu tawh ka vai uh nuam mahmah e. Bang hang hiam cih leh ka vai uh kituak e maw. Lai Siangtho zong sim vet lo a la sasa na om uh hia? Lasiam mahmah minthang in a hiang Lai Siangtho zong simse lo cih khawng sau tung lo ve. Bun lo ve. Rodi pen la khat sasak ding hi leng hilh kholh kul ei ve. Aman la tampi nei e. A hiang aman pa nong sap ding leh, thei ve, ka thugenna khenkhat a samta ka hih man, pa nong sap ding leh hong hilh kholh in. Ken la ka sak peuhpeuh ding pen kei saksa ahih hang thungetna tawh ka diah phot kul ci ei ve man. Tua bangah ka sak bek ciang kei zong ka lungkim, mi in zong thupha sang. Tua lo a aw hoih man khawngah sak to eu au pah pen phatuam kei ci ei ve man. Tua zong maw, tua ahih man Pasian tawh kikhawl khangno hih ding kisam e. Pasian tawh kikhawl khangno pen a tomin hong gen leng, Lot pen maw, Pasian tawh kikhawl in na um uh hia? Lai Siangtho ah Lot pen, Sodom khua a tengpa pen. Yes or no? Yes and no. Pasian tawh kikhawl man lo ve amah. A hiang a palian Abraham, Abraham nuai-a a om sung khempeuh Lot was successful. Pasian mi, kha mi tawh a kikholh laiteng lawhcing in ah, Pasian mi tawh a kikholh nawn loh tak ciangah hong lawhsam ahi ve. Tua in hong etsak pen, no zong Pasian a beel tangtang mi tawh kikhawl un. Tua in ah lawhcinna hong pia ding hi maw? Tua, okay, saupi. Four ways, Nebuchadnezzar in ah, he tried to change Daniel and his friends. Number one, by changing their Hebrew names into Babylonian names. A min uh kheksak ahi ve. To begin with, Daniel and friends te zong refugee ahi ve uh a. Refugee to Babylon. Ei zong Kawlgam pana America tungin refugee hi in maw? Daniel te zong refugee na na hi ei ve ua. Amau na na hi in. Tu laitak na min khawng uh min sim haksa sa hia, sanginn khawngah. A lai sai. Can you change your name into Tom and Harry or cihte pawl hong om mahmah ding. Ken tua research ka hihna penah, Fuller a ka va hihna penah bang mu ka hiam cihleh, Fuller ka cih pen California om hi inah, Southern California ah sanginn tengah inspector numei khat om ahi ve. Sanginn tengah inspector. Tua nu inah sanginn teng va veh inah, register pana a et cianga, no Vietnamese names, Vietnamte min om nawn lo. Lamdang sa inah sangsiate sam ahi ve. Na sanginn uh ah Vietnamte om lo hiam a cih leh om mah ci. A min la ka mu kei in ci. Amau a dawnna pen a min uh sap hak lua ahih manin John cih khawng maw, Simon ei, bang ei, Lydia ei, a bang ei ka kipia gai khin hi ci. Tua cianga tua school inspector nu inah a min uh original name pen Vietnam pana hong puak uh a neihsun uh tua bek hi, identity. Tua ahih maninah a min uh nah khek kik un ci-in a vek a khek kiksak ei ve. So they retain their Vietnamese names. Tuni a kong gen nop pen hih lai-a Daniel le a lawmte zong a min uh kikheksak in, they try to change their principles, a Pasian biakna uh maw, a nationality uh maw, a khek nuam ahi ve min kikhek ciang. A nihna, Babylonian education ah 3 years, top class education ah management maw, administration maw, Babylonian philosophy maw, reading about the stars, Babylonian te i a minthanna pen aksi sim, aksi et pana mailam theihna, horoscope i cih khawng, future tua soothsayer, banga, mailam tawh kisai tua Babylon te i a siam mahmah uh in, Daniel te tua teng sim leh a Pasian uh pen nusia in teh ci ei ve tua Nebuchadnezzar ngaihsutna. Education system unah amau tua a Hebrew Pasian uh pen nusia inteh ci-in tua nihna, a thumna administrator a Babylonian Empire ah vaihawm a zangin a hiang amau na kikhel tuan lo. And even the food maw, the food habits, ahih kei leh food system pen zong kumpipa an nek ngei teng introduce in tua tawh aman he want to change them. Tuni-in ah Daniel and his team pen khauh pai mahmah hi. Amau tuate a na Lai Siangtho in a gen loh hang, Daniel le a lawmte Babylon a tun a, you may have to read Agents of Babylon, written by David Jeremiah in a gelh busahpi hi maw. Aman ah bang gen hiam cih leh Babylon a tun ma un ah probably 15, 16 years ahi ve, Daniel te a kimat lai a. They travel more or less 800 miles on foot a pai ahi ve ua. Tuate pen mipil ding teng pen amau productive system pen kheksak ahi ve ua. Pasalte tua hanga zi nei, Daniel ten zi a nei nawn lo i cih pen kum 70 val dam ahi ve Daniel te. Bang hanga zi nei nawn lo hiam cih leh tua amau a zi neih theih nading a ci a paina pen attansak ahi ve. Tua nangawn ah zong Pasian nusia lo ahi ve ua. Babylon in a khauh bawl dan pen khek sawm teitei, suan le khak zong nei kei le ci-a zong kheksak. A hiang tuni-a amau nuntakna pen in hong impact lai ahih manin ah en zong tua lam a gen nuam hi hang. Ahi-in ah, tua hangin dare to be different cihna ah make up his mind ahead of time maw. Aman ah a tuah ciangah a ngaihsun bek hi loin, he already made up his mind that he will not defile himself. Kininsak kei ning, ka nuntakna nitna Babylon te a pen ah lut kei ning cihna lungsim nei. By, number one ah, by refusing the king's food. Kumpipa an pen. Hih lai-ah kosher law ka cih, Old Testament law cihna hi. Bawng a go ciang, amau, tua ei pawl in bawng khawng i gawh ciang, ahih kei leh ak khawng i gawh ciang, i gawh dan a sai ahi ve tua Jew ten an nek ding pen. Ak bang ahih leh hih a gawl ah a lu a tan uh leh a si teng pai khinsak khot. A si khat zong omsak lo. Bawng zong a gawh uh ciangah a nungkhe ah maw, a nungkhe ah khai in ah a si teng pai khinsak dikdekin, tua a si teng a buak khit tak ciangah at pan ahi ve uh a. Zomite in bel a si mah zong beh kuang khawng tawh dawh in ah a si thun cih khawng mah nei. A hiang amau a si ne lo. Tua Babylon ten tua system zang lo ahih man, number one ah a sa gawh dan limlim le a huan dan ah ko nek theih nam hi kei a ci ahi ve ua. Ei bel i paipaina mi nek peuhpeuh nek sawm bel kihi phot in ah, tua bel thu khat maw. A hiang hih pen religious issue ahi ve amau, biakna tawh kisai ahih man ahi ve. Amau dietary system, diet system, Pasian in Old Testament ah a prescribe, hih bangin zui un a cih pen ahih man, a nihna ah a sa le a zu teng pen milim mai-ah biakna ah ap masa uh ahi ve. Thupha piasak a milim. Tua zawh ciangah serve pan maw, huan pan, zu dawnsak pan ahih man, Daniel le a lawmten bel milim Pasian in thupha a piak ne lo ding a ci ahi ve ua. A laisai khauh pai maw. Amah hang bel milim Pasian thupha piaksa, sa ahi zong, zu ahi zong ka dawn kei ding uh hi. A nihna, a thumna maw, a thumna, sharing the table with the king would lead them to end up having the same value. Aman ah kumpipa lifestyle pen maw, Hebrew lifestyle hi nawn lo a, godly people lifestyle hi nawn lo a, Pasian bia lote nuntakna pawlkhat tun zong hong hau leu cin na lifestyle hong kikhek lian ding e. Khangno lai-a a gentehnan, million 1 dollar hong nei leu cin khawmpi nong pai lai uh tam maw? Million 1 hi ve hang. Tua khangno khawmpi khawng nong cih khak uh leh ka parking, kei parking nading pen millionaire te park na mun khat na bawl un ci kholh zezen. A hotel khawng uh zong giahtak kei khawng ci zezen. Daniel te system pen tua bang hi lo. A mite uh nuntakna banga nungta dingin kumpipa an ne lo ding cih ngaihsutna nei ei ve ua. Tua hanga a minam itna uh le a Pasian a itna uh thupi mahmah hi man. Tuni a zong i gen nop hih ka gen ciang pawlkhat tenah na na telsiam ding uh. Zomi hihna pen Pasian hong piansak ahih man accept ding. Ahi hang Zomi hih mana namdang mudah lo ding maw? Zomi ahi lo khempeuh ngai lo ding cih khawng pen Pasian vai lo leuleu e. Tua pen i tel ding hi maw? Tua hangin kumpipa i an ne lo ding, kumpipa i value system. I value system i cih pen a laisai a gentehna inah, khedap bangzah ka kisam a le tu laitak khat bek kisam kei ve. Tua hanga khat hong bulh kei ve. Maw, coat pen tu laitak bangzah kisam kei a, khat bek mah kisam. Tua hanga a gentehnan coat nga bang hong silh leng tun i siapa pen zato inah tonpih ni inah, a hi lam, a khuak lam buai pian hi. Khedap bang nga bang bulh lenlan leng buaihuai ding e. Leitungah i kisap na tawm mahmah inah, en bel deih le kisap pen khen lo inah maw? Tua value system i gen cianga a deih ding nangawn zong ka kisam hiam a na ci tangtangte hoih ei ve. Kei ka lawmnu Dimnu pen innkuan nuamsa pana hong pai hi. Amau ei mi sungah zong a hau masa pawla thang hi. A taktaka, a yang amah a kipuah dan peuhpeuh pen, banga lipstick la zang lo, lotion bek zang inah, amah pen a vai tawm mahmah lele. Mi khenkhat pen maw, ko mi khenkhat ka cih ciang mi khat ka zinna uh tonpih khai. A bathroom ah a mai nuh ding le a sam nuh ding pen bung 20 lak hong gual deudau e. A tua pen a mit a nuh ding, a khat pen a koi laiteng nuh ding ei tam maw? Bung 20. A laisai. A tua teng tawh, tua bung 20 pen kisam taktak hiam cih huai e. Tua kong gen ciang, tua nungakte nong kizem kei un hong ci hi lo kei ve. Na original beauty pen uh kem un maw? Bang hanga Korea te pen a mel uh, a passport uh a, a man zaihsa uh leh tua a mel uh kibang nawn lo hiam cih leh plastic operation pen nak hih lua uh ahih mana maw? Korea te pen hoih thei si e na ci uh leh amau plastic vive hi tai ve. Plastic, a mai khek, nak khawng bawl tawmsak maw, sausak maw, tungsak maw, bang maw, a mit khawng, a bang khawng. Kei tu laitak plastic surgery om leh ka kisap khat bang hi na mu a leh maw, hong gen uh leh. Bangmah kisam lo maw? Lungdam lua. Hi thei hi leh ka sam om lai leh deih ka hi ve. A hiang maw? A hiang maw? Mawtaw lam laizangah lopa a po man hia? Po man lo. Tua ahih man ka khuak pen nak zat ka hih man lopa po man lo. Ciamnuihna zong hi kawm maw. Ka lawmte khat kiangah bang gen ka hiam ka cih leh, kei ka sam pen ka classmate te hi ei. Kei ka sam pen pulh pulh in ah, kiakia in ah, I have a few helipads maw. Helicopter tuk nading. I have few helipads in my head ka cih leh, aman hong dawng in ah, don't talk about helipads. I have the whole runway maw. Vanleng len nading a tai zazana khat zong om nawn lo ci e. Bangbang hileh, tuni a kong gen nop pen sam thu hi lo. I hihna bang bang a i om pen, i originality pen Pasian in hoihsa ngiat maw. Pasian in hoihsa ahih man, be yourself maw, and accept yourself as you are. Na hihna bangin kisangin, kibawl kipuah lo ding cihna hi lo. Ahi hang ka lawmte Singapore tung, Singapore a a zin pastor khat le mi zi khat Haggai training a pai ei ve ua. Haggai training a pai. Singapore tung lian e. A nitak a, nitak an nek cianga tua ei mi pastor pa in ah, a tonpih nu koi lama om hiam cih a et leh mu nawn lo. Bang hang hiam cih leh tua nu pen a om lo hi lo in ah, Singapore a tun cianga aman a sam na tansakin zong curl sak maw. A sam khawng pen na tuam ta hi cianga, amah a sam sau ditdiat a pai pen aman na tan in ah na kipuah ziau ahih cianga mu nawn lo ve. Nitak an nekna ka lawmnu mang hiam ci a zong zong e. A sam sau a zong ei ve. Mi lak a maw. Ahi hang aman a sam na tan. Tua kong gen nop tak pen, be yourself maw. Hih lai-ah Daniel in ah, hih lai-ah, he did not make excuses by saying, ei gamdang tung hi ta, gamdangte cih bang nungta ni, na ci lo in ah, ama nuntakna dinpih ding pawlkhat na na nei maw. Tua pen a gen nuam hi hang ei. Hih lai-ah the 10 days miracle diet ci in ah, ni 10 sung hong enkhia in a cih pen, when God is involved in the diet, Pasian zahtakna an ahih man maw. Daniel te i nek, maybe cucumbers, ahih kei leh bang a carrots maw, beans maw, ahih kei leh vegetable maw, we do not know. Hi leh zong a diet pen Pasian a kihel mana ahi ve a thupitna. Maw, Pasian a kihel manin ah, a miracle diet suak e maw, 10 days miracle diet. Tuni in ah Pasian pen i nek mah tawh, 1 Corinthians chapter 10 verse 31 hi a, i nek i dawn teng tawh zong Topa minthan nadingin ne ni a cih pen, i nek i dawnte mahmah zong Pasian deihna tawh kituak a nek le dawn ding hi in ah, and they were rewarded maw. Amaute in ah, they were 10 times wiser ci ei ve, 10 times handsome. Ka laisai hoih, a hoih ding dan uh. Tunin Daniel le a lawmte tua ni 10 zawh ciangin a an nek uh hoih, Pasian zahtak ahih man. Hih lai-ah hong ding le bel ei pawl in ah, ka laisai, ko lamate cih dan hi leh, et et nop huai ei, ci ei ve ua. Et et nop huai ei, mel hoih a sakte pen maw. Et et nop huai zah dongin ah hoih ding uh hi. Tua pen koi pana hong pai hiam cih leh Pasian a zahtakna uh pan hong pai hi. Ute naute, tua nungak tangvalte, the best cosmetic pen, nail polish bawl kei un hong ci hi lo kei ve. A laisai, tu lai-a cintanna bek a zong sum muh theih hi zen e. Kei ka neu lai kong khankhiat lai-a cintanna kicite zong kinei zo lo in ah, tem khawng tawh peuh ka tan uh ahi ve, cin khawng. A tua tawh zong kinungta thei lai e. Tuhun ciang bel a tua i khut dawh in ah amau hong zepsak in. Ko bang hiah kong zin uh ciang khat veivei ka khe uh pedicure ci na hi uh a. Tua lai a va pai in ah kei bang, "Sir, na khecin bang deih, a color bang deih?" hong ci e. Ken a color deih lo. Maw, bangmah dang deih lo. Nong tansak ding le na siansak ding bek deih ci e. Khatvei hih khak ahih ciang, tua tuak khak ahih cianga, "Sir, na khecin bang color deih na hiam?" hong ci e. Tunin Pasian in ah hong piak. Tunin na khecin uh a san pawl zong om kha inteh, phamawh kei. Na san mana hoih tuam hi tuan lo na hi ve. A ngeina na zat uh leh zong, tua hanga zong hoih tuam lo hi tuan lo e. Ei bel, ei tua, putek khat in ah, "Pau Pu aw, tu lai ka tute ken a nung pan thei nawn lo," ci e. "Bang hang maw?" ka cih leh, "A ut ciang a sam uh engsak e. Maw, yellow color zang e. A ut uh ciang green sak e. A ut uh ciang sansak in ah, ka tupa pen ka zonzon ciang a dek lam pan tel nawn lo," ci e. Bangbang hileh, tua bel thu tuam maw. In, hih lai-ah, they were rewarded because they fear God. Pasian a zahtak man un ah, Topa in ah amau thu, know how and when to take a stand. Daniel in ah stand a lak lohna mun le stand a lakna mun tawm hong gen nuam kei ve. A stand lakna sa a gen khin hi tangin. But he did not take a stand when they were deported. Gamdanga mata oma a pikhiat lai un ah, Daniel in ah ut keng zong na ci se loin, amau thu hi nawn lo ahih man, na na zui lele maw. Na na zui in, no sign of resistance to that deportation. Gamdanga kaihkhiat a om pen, aman ah na leh pan lo hi cih tua khatna. When their name were changed, deihhuai lo mai thei, ahi hang, they simply accept it as it is. Ahi hang tua Babylon court ah a min bel kiciamteh kha in cin. Ahi hang Daniel ten ah tua min thak a ngah pen zong, hi ta ve na na ci uh e. Tua ciangah, they attended the school, if not the management school, for 3 years. Lai Siangtho ah a kigelh lo hang, Babylonian Administrative Service, Babylon Administrative Work, tua sin ahi ve ua, education system, vaihawm ding, ulian ding ahih manin ah, tuate pen amau na na sang khin e. Ahi hang, and then he also knows when to say no. Ut keng a cih nang thei ei ve. Tua laitak zuih ding a omna mun le zuih loh ding a omna mun khentel siam. He knows the boundary maw. A gamgi thei ei ve man. When it comes to religion, he is very faithful and say no. Biakna tawh kisai ahih cianga aman bel no ci. Tua mun tak. Tuni-in ah no zong, US system ah, a diakdiak public school system khawngah, tun public school bek hi loin university hong kahto le uh cin, nong sin toh ding teng uh pen, a philosophy pen kei bang, tunai ka laibu lei a min kong gen sawm leh hong gen thei pak kei veng in ah, laibu minthang mahmah hi, den siang ka, a gelhpa pen maw, Erwin Lutzer ei ve. ERWIN Lutzer, LUITZ maw, ZER. Aman ah, America sunga amah Moody Church senior pastor, retired pastor hi. A thugente YouTube ah na ngai le uh cin, kei ka na ngaih mahmah khat hi in ah, thupi luai. Tua, hiah, and then he say no, and he requested any other arrangement. Tua pen tuni-in ah, he knows when to say no. Daniel personality en ding hi leng, Daniel was known for as a man of prayer. Thu thungen mi hi cih thei. Mi tengin thei. Amah le amah thungen mi ka hi cih kul lo a, a seppih tengin zong thungen mi hi cih thei. Number one ah maw, tua khatna ah nei leng i deih manin ah thungetna nei khangno le a nei ngei lo khangno kibang lo ding e. Na history uh hong kibang lo ding hi. Na nuntakna hong kibang lo ding hi. Tua ahih manin ah, you need to be a person who pray to God. Hi thei bang hi leh, let me share mine. Every Tuesday, 1975, oh my God, na nute uh zong piang nai lo mai thei maw? Pawlkhat. 1975 a kei class 10 zo ta, 10 grade zo, kei piangthak khin ta, 1975 a thuk banga decision ka bawl nih lian mahmah om in ah. Number one, I said, every morning I'll read my Bible and I'll pray. Number one. Number two ah, every Tuesday, ni nih ni nitak sim a, Monday ah, M ahih manin ah, I pray for missionaries. Monday maw, I pray for missionaries. T pen, Tuesday pen, I pray for myself. Tua ah ka zi ding, 75 panak thu ka nget, every Tuesday ah ka nget pen. 1985 October 11 ni a Dimnu tawh kimu. 10 years ei ve. 10 years. Ka zi ding ken thu ngenin, Topa, nang zi hoih hong pia in, kei zong hong kem siangtho inla, amah zong na kem siangtho in, tua thungetna ka neih tohtoh pen 10 years siang Topa in ah ka zi ding hong pia hi. Kei ka zi ding ka muhna zong youth conference hi bang hi ve. In ah thugenpa pen hiah a stage tungah hong kikoih ahih man thugen dingpa pen a sangah tu deuh ka hih cianga, Dimnute unau pen a kikhawm dingah hong lut e, amau tua lai-a sumbuk, a sumbuk uh zong khan li, fourth storey building hi in ah, a sungah zatui a dim e. Tua amau tua Moreh a a nei hi in ah, amau unau hong lut mu in ah, ka sunga pen in ken Dimnu ahih lam zong thei lo ve. Na zi ding na ngaihsut leh huate khawng ahi ve, cih khat om e. No. Mawk peuhmah aw. Tha ngah lua e. A zi zong dinga pai hi lo. Ahi hanga tua pen ka thugen bang nuam zawzen ei ve tua. Tha ngah zaw deuh. Inspire zaw deuh. A tua kikhop tawp cianga ken hopih nuam e. Amau a unau, a unau hong kikhawm ahih cianga ka hopih sawm leh Tamu lam pana, a upa deuhten thei bek nu cin, Siamah Ningtawng kici in ah, tu nong sihsan khin in. Ningtawngte pawl Tamu pana choir hong pai ahi ve uh. A Kawlgam pana hong pai teng pen ken niang taih nuam maw, restaurant ah niang le puri nekpih nuam ka hih cianga, ken tuate ka buaipih ah tonpih ngeingai ko teng ka pai in ah tua restaurant ah niang ka dawn uh leh Dimnute unau zong niang dawn ding hong lut e. Aw, aw. Kei zong va pai in ah Siamah Ningtawng kiangah, tomcik hong telsiam o, na niang na dawn o, ci in ah Dimnu kiangah, bang gen ka hiam cih leh, kei Paupu ka hi in, hong thei, hong nak theih lua ei thugenpa i ciang. Nang, Dimnu pen ken a za ngei e. Amau a pa in ah, hiah Tennessee ah, Tennessee ah a pan India sum tawh hih lai-ah a ta kahsak dingin, hua India pana dollar a khek dingin vak ding a ci hi ve. Amah lawmpan sum nei ahih cianga India pana a tanu hih lai kah ding, vak ding, Master of Education, Religious Education, MER maw, BRE zo ahih man. Tua dinga a vak sawm e. Tua pen ken za hiau ka hih cianga, nang America cik ciang pai ding ka cih leh, aw, kician nai kei ci. Na pai theih nang lawhcing o. I lungsim in na lawhcing khol ken la kiteng ni ei ci nuam e. Aw, aw. Selfish. Bangbang hileh tua zawh kiho nawn lo. Inn ka tun a ka pa kiangah numei khat ka muh, ka lungsimah banga ka lunglut khat om ci-in ka pa tawh thu ngen e. A next year ah February ah kimu pan. October ah kimu pen ken thu ngen ngen in ah February tan, February ah Dimnu ka zi ding ahih lam ken tel khin ta e. Thungetna tawh ka zon hi. Maw, thungetna tawh ka ngah hi. Tua ahih manin kei a dingah min a mel hoih a sak le sak loh thu khat, ken thu ka ngetnget tawh ka ngah hi. Ka mit tawh ka et a ka ngah hi lo. Tunglam ka et a ka ngah ei ve maw. Tua ahih man a person of prayer na hih ding uh. A nihna purpose nei maw. Purpose nuntakna ah kei Pasian in deihna khat hong nei ding hi. Ngimna khat tawh nungta ding e. Nungta to miaimuai ding in ah mi hih bangbang hih ding cih tawh nuntak ding hi lo. I am different and I must be different cih, kei tuam ngiat ka hi cih tawh maw. Tua tawh nungta ding e maw. Khangnote tua tawh na nuntak nak uh leh. Min tua Daniel in ah purpose nei and principle nei mahmah. Principle i cih ciangin ama nuntakna zuih pawlkhat nei. Compromise lo. A gentehna in thu ngen nawn lo ding a cih hang aman ngen teitei cih khawng principle ahi ve. Maw, amah in ah Daniel is a man of principle. Principle i cih ciang good manners neite khawng, good character neite khawng zong principle nei ahi ve. Tua ahih manin ah Daniel was a man of principle and a man of purity. A mawh nading zongzong in ah a mawh nading kimu lo cih zawzen pen lamdang ei maw. Ei bel mi i mawh nading hong zongzong le a zon kul lo a mu. Amah pen zon zongzong in mu lo ahih man tua a administration, a vaihawmna, a file teng, a thukhenna, a man lo a om le a cia a zonzon uh le mu zo loin, there is only one place. A biakna penah, a biakna penah, a Pasian kiang a thungetnget pen tua ngen nawn lo ding ci leng cih, tua bek a mu ahi ve ua. Tua ahih man a person of purity and perseverance. Thuak kei kai maw, persever i cihte pen, they are not the person who give up easily. Thuak to, sin to, hanciam to kei kai. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop pen, be the Daniel of today maw. Daniel bang un, Daniel bangin ah nuntakna hong nei un ci nuam hi hang. So I'm going to close soon. Ka hun bei ta hia? I think so. I'm going to close in, hopefully, in few minutes. Number one, lessons that we learn from today. The world will continue tries to reprogram us in different ways of thinking. Na school system khawng un ah, a hoih lamah zuih pen a sia hi lo. A hiang man is from monkey cihte pawl khawng ahi ve, hoih lo. Nagate khat in, "Uncle, I'm a science student," hong kici in. "And I believe that man finally comes from monkey," ci e. Then I ask him, "Okay, what is your tribe?" ka cih leh, "I am Angami tribe, uncle," hong ci e. "Therefore, since you said man must have come from monkey, therefore Angami tribes are from monkey," ka cih leh, "No, no, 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 no," ci e. "No, you just said," maw, tua na gen ta ve le. Science student te na na et ding uh. A taktak a, the closest, mihingte a dinga i closest, i kinaihpih mahmah khat pen monkey tawh kigamla mahmah i DNA. A hiang a kinaihpih mahmah pen vok tawh kinai mahmah hi ve. Tua vok i a heart maw, a lungtang pen mihing ah bang dinga bul a bangtan hiam, mihing nungta hiam cih leh, vok i DNA tawh mihing DNA kinai mahmah hi ve. We are not, we are far away from this monkey DNA maw. Tua khawngin, tua ciang nawitui pen ah Nawitui pen bangah sakol nawitui tawh kinai mahmah ci ve, mihing nawitui. Tua bang ahih maninah entun sakol nawitui khawng dawn loin bawnga dawn e. Bawnga tawh i DNA kigamla mahmah ta leuleu ci ve, a DNA dana en leng. Tua in hong etsak pen man is not from monkeys maw. Na teel bawn uh, i teel saupi in tun i taw ah hi a khoih leng a bawn, a beina khat om hi ci. Pasian hong bawl dan hi. This is monkey bone. Zawng guh ka taw ah hong om hi lo in a maw. Tua hi man, okay. Anyway, tua reprogram cih tua tak ahi ve. They want to change the way we think. They want to change the way we believe. A gentehnan, tun zong nungakte pasal ut khawng, pasal hi nuam khawng na na om uh leh, numei mah hong hi mai vo guai. Pasal behlap ding kul tuan kei ei. Maw. Thank you. Leitungah maw, leitungah uital le uital a kingai mahmah, a kizui khawm hialhial, dating bawl mu lo ding na hi ve ua. Bawngtal le bawngtal kingai mu ngei lo ding na hi ve ua. Vasa a pa tuaktuak a kikhawl mu lo ding na hi ve ua. Creation itself, maw, creation itself prove that there is female and there is male. Tua ahih mana tulai-ah numei le numei, nu le nu, pa le pa cih pen kei hiah Kansas ah thugen dinga pai e. American doctor khat in ah hong muak ei ve vanleng tual ah. By the way, Doctor Pau, do you believe in this LBGTQ? A tua dendan zong a bang teng genna LGBTQ. Of course, I know that. Then, if a person comes to my church and said, "Pastor, I am from a gay background, but Jesus changed my life, and I don't practice that lifestyle anymore. I want to become your member," hong ci leh sang ning, ci kei ve. A mana a lifestyle kikhek loin na sang diam hong ci ve. As gay. Ken, I will accept them to come to the church as they are, but I'm not going to accept them as a full member. Then he started arguing from medical point of view. Medically ci e, ken zong biblically ci e, kote nih mawtaw sung kinial e. Then I concluded, I said, no, medical te in ah, medically prove sawm teitei in. Let me only say one thing. Creation tengah vasa khempeuh ah, ganhing khempeuh ah study kibawlin, there is only one, khat, a pa le pa a kingaih sawm, a nu le nu a kingaih sawm, vasa nam lakah, that is only penguin om hi. Penguin pen a pa le pa kikholh sawm nak tua scientist ten mu hi. Tua ci lo vompi, humpi, ngaltang, sakhi, zawng hi le zong a pa le pa kingai om ngei lo hi ka cih leh. Mah zong, kei zong, ken zong laisim ka hih thei ei ve man zong. Tua ciang, well, a difference may be there, but that's okay, hong ci e. Kei zong Adam in ah, Adam dang om lo. Eden huan ah, no two Adams, no two Eves. Maw, Pasian in ah one male, one female, not two females, by the way. Maw, hih lai-ah tangvalte nih le thum khawng, if that is not working, I have one in Kansas. If that is not working, I have one in Tulsa. Cite pawl na om uh le zong maw. Only one female is needed. A ci nuam hi ang i maw. Daniel and friends, we must make up our mind in advance that we will be loyal to God. I Pasian tungah commitment nei dingin, we must make up our mind. A nihna, a thumna, we must know the limit maw. What is wrong and what is right cih pen. When it comes to idol worship, Daniel and friends say no. When it comes to anything related to idol worship, not worshiping Jehovah, they say no. Amau a gamgi thei. And godly conviction brings godly reward maw. Pasian a zahtakna pen un ah godly reward pia, they were promoted. Sang toto, sansak a promotion mu. God protected Daniel, and God prospered Daniel, and God promote Daniel maw. Tua pen tuni in ah a gen nuam hi ing in ah. I zawh nang ah, we are going to read together. Because if that happens, let's read together to say no to sex and yes to abstinence, to say no to alcohol and yes to sobriety, to say no to drugs and yes to clean living, to say no to gangs and yes to healthy relationship, to say no to moral filth and yes to word of God, to say no to sin and yes to Jesus, to say no to going along with the crowd and yes to standing alone, to say no to temptation and yes to God, to say no to cowardice and yes to bold witness for Christ, to say no to sexual compromise and yes to waiting until marriage, to say no to rebellion and yes to obedience, and to say no to the chain of sin and yes to freedom in Christ. Okay.